Nyob zoo ib tsoom saib txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav coj nej peb mus saib Hmoob Lawj Xeem hais tias seb puas muaj tiag nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no. Raws li dab neeg hais, 2000 xyoo dhau los thaum peb haiv Hmoob tseem nyob rau Suav teb, peb yog ib haiv neeg muaj txuj ci, muaj lawj xeeb, txawj sib ntaus sib tua zoo heev, thiaj li ua rau haiv neeg Suav ntshai peb haiv Hmoob. Tiam sis tau ntau xyoo uas peb poob teb chaws, tau khiav los mus rau sab qab teb hauv Axias, ua rau cov tub hluas ntxhais hluas hnov qab tej txuj ci no mus tag lawm. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj yuav los coj nej peb rov qab mus taug lus saib peb Hmoob Lawj Xeeb hais tias seb puas muaj tiag nyob rau hauv qab ntuj khwb no. Daim clip video no kuv yuav coj nej mus saib tseem tseem Hmoob Lawj Xeeb. Xws li qhov nej tab tom pom ntawm no, yog txuj ci ntaus nrig, ntaus tes taw xwb, tsis yog ntaus lawj xeeb. Tiam sis qhov ntaus lawj xeeb kuv muab txiav tso rau tom ntsis lawm, nej ua siab ntev saib kom kawg nej thiaj li nkag siab. Peb ua ib tug tub txuj, yus yuav tsum tau xyaum kom yus lub cev muaj zog, ntaus nrig, npliag lias, koj tig sab twg ntse cuag hniav riam, tig sab twg ntse cuag hniav ntaj. Thaum koj nrog koj tus yeeb ncuab sib ntaus sib tua, koj thiaj li yuav tiv thaiv tau koj tus kheej, koj thiaj li yuav nrawm, koj thiaj li yuav ntaus muaj zog. Txoj kev kawm ntaus lawj xeeb muaj ntau yam txuj, tiam sis yog lawm koj yuav nkag siab hais tias txoj kev ntaus lawj xeeb yog zoo li cas, thiab thaum koj kawm tau, koj thiaj li yuav ntseeg hais tias nyob hauv lub qab ntuj khwb no yeej muaj ntau yam uas koj ib txwm xav tsis txog. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov uas koj tab tom pom ntawm no thiaj tseem tseem yog lawj xeeb tiag tiag. Tej yam no ib txhia uas tsis tau kawm dua los kuj yuav tsis ntseeg hais tias nyob hauv lub qab ntuj khwb no yuav ua tau. Lub nej tab tom pom no yog lub cev khov los yog lub lawj xeeb ua kom yus lub cev ruaj thiab muaj zog, luag ntaus tsis mob thiab khov heev. Koj tuaj yeem xuas pob zeb, xuas las fwj, xuas qw ntaus koj lub cev, koj lub taub hau, qw dam pob zeb tag yeej tsis ua cas. Tsuas ntxiv ntawm no yog sab tes hlau nyem lub las fwj tawg tsoog mos nyoos li koj tau pom no. No yog lawj xeeb tes thiab lawj xeeb taw txiav las fwj ncaws las fwj kom tawg zoo li koj tab tom tau saib ntawm no. Tsuas ntxiv no yog lub xib teg hlau txiav pob zeb, muaj tsib tshooj pob zeb, xuas lub xib teg hlau txiav ntsoog mos nyoos. Lub koj pom tsuas ntxiv ntawm no yog lub lawj xeeb cua, yuav ntaus tau kwv yees li 5 dag rau 12 dag deb. Koj saib koj yuav pom tseeb tseeb nyob rau qhov ntawm no. Yuav txiav ob lub las fwj tom ob tug pas tos kom tu thiab poob mus rau av. Cov phooj ywg, txhawm rau qhov kom nej pom tseeb tseeb ntawm nej ob lub qhov muag, kuv yuav muab tso qeeb qeeb li no rau nej saib, qhia rau nej qhov video nej tab tom saib no tsis yog kuv lam tau lam muab ntawm tej los, tsis yog kuv muab hauv movie los, tiam sis tus xib fwb no yog ib tug xib fwb Hmoob muaj txuj ci zoo thiab tseem khaws tau peb Hmoob tej txuj ci lawj xeeb tiag tiag. Kuv yeej tau nrog nws nyob, tau nrog nws tham, thiab kuv yeej paub tus xib fwb no zoo. Yog li ntawd kuv thiaj li los ua qhov video no tso rau peb ib tsoom Hmoob thoob hauv qab ntuj khwb tau saib txog peb Hmoob Lawj Xeeb. Qhov no koj yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los nyob ntawm koj tus kheej txiav txim. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov clip video kuv ua los rau nej saib los xaus li no lawm xwb. Yog muaj caij nyoog kuv mam li los coj nej mus saib dua qhov tshiab thiab los tham kom ntau tshaj no pub rau nej sawv daws tau mloog thiab tau kawm ua kev paub. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv coj nej los saib li no xwb, peb mam sib ntsib dua. Thov foom kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.